Sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ko ilalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta, degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase.